Ti Masakbayan. Di napalabas, inikan ni Don Cesar ni Jojo iti kwarta, kat isumot tinted ni Jojo kani Claire. Nalagip ni Jojo tinagtulagan da iti Don. Day ta ti rason, no apay nga imanugot nga ikalaysana ni Lala, ta ipagarup na, apagsayaatan da Lovely nga agina. Nalagip mat ni Claire ti sigod a kinaragsak da sa nga pamilya, kat nagsangsangit da itoy. Iti may sa arabii ang maturog kumanda Jojo kan Lala. Nadakamat ni Jojo, tinagan ni Lovely. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluhan. Bidot, apang mudan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglawag anang ko. Ni Lovely ti dinakamat mo. Ibagaman kanyak. Pudno ka di ngay ayatan na. Sumungbat ka, Jojo. Pagkwarkwartaan na kadilang. Pangasim, Lala. Saan ko maakom komporme ti pampanunutan? Ala, umay kamandar ko pun ka. Naglawag anang ko. Naganday jay a Lovely ti dinakamat mo. Siguro, kailiw mo da jay a babae. Lala. Agsagana ka. Makadanon da ito'y kinidati. Ala, makaamu kay ti kayat mo nga ramidan. Maturog ta nga rodan, tapno saan ka mapuyatan. Nanang, basit lang na panaganos. Agturpusak ton. Husto ka anak ko. Ngam para kanya, mabayag pa'y ti dua atawan. Saan amamin ano nga orayan dayta, Lovely? Ti importante, kasaan tayo ko mga agsaksakit. Tapno awan mainayon a paggastusan tayo. Wan nga rod, Lola Anita. Sapay la kuma. Tapat ganti Diyos dagiti amin akararag ko kankwana. Patsyak apat gan na amin dagita, Claire, anak ko. Gaputa na saya at kaatao. Agyaman ak nanang. Sige nga rod. Panawan kayo pa dito'y balay. Inak pa'y agla ko itikan kanan. Taisupay apang allowance ko, inton bigat ti maganan siya. O sige anak ko, ngam di ka unay agbambanog. Masapa man ti klasim inton bigat. Wen nanang, talaga akas ti aramidag. Sana bale, tanalpas matan dagiti projects kan assignments ko. Ay, kasi pa'y matay may sa tao dita. Aglakla ko iti kumkomporme. Tapnuad na lang pagbiag na. Oh, Rico, Ha? nakaragragsak ka mat. Anya ti aramidam dito'y barangay mi. Kwa. Urayik lang ti may sa barkadak. Handa lang amin na panainala di tabalay da. Makapaglag ti makitkitak alangam, manang. Nakakaasi kamot manang, Claire. Awan amam amang tulong kan ka. Sige, agkatawa ka lang. Ha? Tinapatag, awan mapaspasaktak asabali a tao. Anya? Sige ha, hinggamin. Aday ta ni Rita. Panawan da kan dito'y manang Claire. Ituloy mo ti agla ko. Tapno maibos dagiti lakom. Bye-bye! Una yan ni Rico. Mata pobre matlaang akas iti inana. Bay aklatan. Inaktat aglakon. Tapno makapaibusak adagos. Pagyamanak ta pinatgam ti awis ko amangan ta dito yung restaurant, pari Brandon. Amok latang amin, nga daman na niibkas mo kanyak, gayem. Gusto ka, pare. Aday bagakin ka. O sige, ibagam lata. Nakasagana ka tumag. Amo, nagbabati pagkit kita kiti bagik ita. Kaslakla ay ayam, apas pasurot ka iti agama. Anya tinapasamak. Awan bukod ko a disposisyon iti balay. Ang balay da ko nakmalangan. Basila ka malik. Pabainan nak ti ama nilala. Oran saan? Nilala mismo ti mga aramid iti dayta. Ay, mas dawak ngamin kan ka, pari Jojo. Paspasurot ka lat takadakwada.
Nga uray arig na kat badbad na kandan ti kinataom. Diya mo pare, mabuti nga kami, iti kanayon nga ibaga kanyak ni Don Cesar. Anya data? Asyak ti agsumbat, nga dadakas sa mapasamak kanilala nga anak na. Ngam nabayagan day di naudi a panagdikar si sakit na, saan ka di? Amangan mat no naan-anayan ti panagimbag na. Tsaka mo, ano pa imot nga minagiti tumtumaran na nga agas. Ti kasayatan nga ramidem, agpaliw ka gayam. At dangamin atap ko, nga mga nulukluk wanda kalaeng dagiti agama. Anya, Iso nga rod ako nakagpaliw ka. Narigat met, no may saan da kalagayam dagiti agama. kumusta ti panagadal mo, Rico? Nasayat mat, Daddy. Mabalin ka di akitag ti card mo? Saanan ang masapul, honey? Nakita ko dagiti grades na. Malakit din. Ituloy tayo pa itimangan. Da kayo nga ti makam mo. Ngam amo kon ti amin. Agsublimanan ni Rico iti grade 11 into next school year. Anya? Apay, Jojo. At dakan ti parikot mo iti dayta? Daddy, Sana balay. Gaputas andak mo tapudpud nung anak, Daddy. Iso di na kung bibiyangan ka dagiti mapaspasamak iti biyag ko. anya? Saan kumamat ang kasnari ko? Impatag na ka ni Jojo, anak. Pudno nga ta dayta. Huston, Mami. Impatagnak manwan no saan. Awan kanyak dayta. Jojo, honey. Siya kung tagki daw iti pasensya. Gapo iti naramid kan ka ni Rico. Kastamatan ka ni Daddy. Pasensya ka la kuman. Ngam amok. Impatag mo ni Rico. Nga oray saan ang nagtaod kan ka. Saan ka di? Inaramid ko ti amin. Tapno agpaayak kas amana. Ngam di naklat tagayam amo a respetuan. No kasta nga ron. Awaran serbi na nga aramidag ti kastoy. Anya ti kayat mo asawan. Panawan na kami ka din. Pangasim, Jojo. Di mo aramidan ti kasta kada kami. Sana kasta ti kayat ko asawan. Basta manipurita, jakon bibyangan no nyaman na gitar aramidin ti anak mo. Tangay imparupa na maten kanyak, asa anak nga ibilbilang kas amana. Saan kumamat akasta? Bayam, kasaritak ni Rico. Saan arumbang ti panang bastos na ken ka? Apay ngay masidag ka kanyak, iha. At daka di parikot. Inapa nakakandi ti asawam, gapoy tinapasama kitay. Saan, Daddy? Ngamjak magustuhan ti panang kanunong yu ni Rico. Nga uray agdadata ti kamalin. Diyak ngamin magustuhan ti tabas ti dila ni Jojo itay. Kunam na nasino amang pababay ni ti apok. Ngam, Daddy, saan mat nga rod anasaya at no agrepeater ni Rico? Nakababain ka dagiti gagayem kan kakabagyan tayo. Anya? Kan may sa, ang mga nagtalaw ni Jojo gapo iti dayta. Di ka madanagan, lalaiha. Santo nga ramiden ni Jojo dayta. Adda igemta nga alas. Ngam, kasanun no? Di mo nituloy ti kayat mo nga ibaga. Bastawan ti rumba nga pagdanagam iti asawam. Saan na puman ako dayjay dito'y balay. Siguraduan nyo lang ang Daddy. Matayak lakit din umapukaw ko ni Jojo. Nalakok amin dagiti lakok ita, Lola. At danton allowance ko. Maragsakan hakparakan ka, apok. Basit lang nga anusan, agturpos kan tumatan. Wen nga rod, Lola. Ningat pa pa. Ay, bay amon ni papam. Ipatpatag na kaunay ni nanang mo. Ngam uray no kasta,
Saan kalata nga agimulmula iti sakit tinakam iti amam. Amam latta dayjay. Kat saan ang mabaliwan dayta? Wen, Lola. Wen, apok. Gaputa si kamot laang ti marigatan no agimpan ka iti gura iti mismo nga amam. Wow! Nagpintas at talaga dito himol. Kuma, dito iti pagtrabahuak inton makaturpusak. Mabalin latamot anak ko. San abane? Business management mo ti kursom. Mabalin ang maadaan kanto iti business dito eh. Ngam, saan tamat abak nang nanang? Naimbag ka ni Rico Taglap-lapusanan da iti kwarta. Day taman ang tinalagip mo. Nanang, Lipatan pa'y laang day tanak ko. Happy birthday! nanang, kunak no nalipata mo nakasangay ko ita. Mabalin ka din mo't amalipata. Mala, umay kakit din. Agpasyar ta dito yung mall. Tapno makarelax ta nga agpadpada. Wen, nanang, katagyaman kada kayo. Jojo, mabalin ka di asal labayan na kan. Anya, sana na masapul dayta. Ano ti tao dito mall? Makasingata ka na iti magmang na nakasta. Saan? Sige sa labayan na kun. Kumaro man na tiya babae. Pagustok man lang. Sige, magnaka. Mapantapay gumatang ka ti agas mo. Agyaman na, Jojo. Talagang ayayatan na. Ha? The lovely kan Claire. Isuda na kita. Wala niya. Iso ako na asal labayan na. Tapno saanan amang namnama dagiti aginakan ka. Mabitlang. Kablaawak ni Claire iti panagkasangay na itangal daw. Dita ka lang ha. Anya? Urayin nak. Mabitak lang. Sana mabalin? Di mon kablaawan day ta babae. Di nakpanawan dito eh. Jojo! Lovely. Claire, mabitlang. Jojo, amang ano makita na kati asawa nga umasidag kada kami. Uwan nga rod, papa. Ay, dayjay gayam ni Tita Lala, oh. Nagsakit ti panangkita na kada tayo. Happy birthday, anak ko. Papa, inarakop dakmatan. Pakawanan na ka. Atoy, sagot ko kan ka. Awatan. Kwarta. Juan, maaramat mo da ito iti panagadal mo. Alan, awatan mo. Tagsubli akmat lang itay nilala. Amang ano agis kantalo pa dito mall. Agyamanak, papa. Sige nga ron. Agyamanak iti da ito nga interview kanyak. Laglagi pang na anak ko ha. Ipatpatig ka unay-unay. Awanan kay tibain! Ha? Imbabain nak ijay mall. Lala, kasano ko matipan ibabain ko kin ka? Kat nagsubli akmat adagos itay iti nang ibatyakin ka. Ngam tinalyaw dagdag iti tattao. Gaputa imbati naklatan. Awanan kay tibain. Di nakpadpadasan, Jojo. Di mo amunoan niya ti kabailak ng aramidan. Apay ka di akas talauna ti guram iti asidag ko iti anak ko. Kinablaawak mo't lang. Dakas ka di dayjay. Nasakit tinakam ko. Gapu iti inaramid mo. Amok, ipatpatag mo pa'y laida. Agsungbat ka gapu iti panang pasakit mo kanyak iti nakaro. Pangasim ko maalala, nagtalnakan. Amang ano dumikarmanan ti sigud asakit mo. Kat no mapasamak man dayta. Basol mo, Jojo. Oh, apay ka di manen, pare Jojo. Aginom ka manen. Anya manen ti parikot mo ay ha? Napaidam ulay ni Lala, pare. Di na kayat nga asitgak ultimo anak ko. Anya manen ti napasamak. Kinid daw ni Lala nga ipasyar ko iji mall. Naira na nga damat ijay nagti aginak. Impasyar ni Lovely ti anak mi. Gapta kasangay na ita. Ket, nagrarana ka kayo, Ijay?
Kinasitkak ni Claire kat kinablaawak. Nakaungat kat din ni Lala kat nagipangta. Anya? Mabuti nga pare. Amang ano niya kimapanunot ni Lala nga aramidan. Ikaw na pampanunot iti negatibo pare. Nalabi tabo nga lang tinalabos asurun na. Iso na ibagana ti kasjay. Pare, Unay kalakit din na yan. Mala, gusto na ita na panaginom mo. Itulod ka ng jabalayo. Di ka na agbartek. Tamangan mo at dalaing nga agapa kayo kinilala. At dayta, nakaidan ti asawam iti kama. Kasta unay abartek na. Ha! Awanan ba inday ta tao? Ala, saan kayo nga gungot dati? Mabalinda kamin apanawan dito'y silid mi kini Jojo. Sana bale, nakaturog matan ti asawa. Hanggang magsarita kamin to inton bigat itinalay nga asawam. Irikap kon tiritaw. Iturog ko matan iti abay ti asawa. Nagtaas ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. lovely. Ayayatan ka unay, lovely. Awanan kay ti bain! Ni lovely latta ti linaon ti pusom! Nukas tangarod, saan kan ang makaruwar iti daytoy asilid? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na dinggen. Tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Biddo, apang nagdan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panagpasyar dagiti agina Claire kan Lovely Ijemol. Nakita ida ni Jojo kat kinablaawan na ti anak na. Kasta unay nga ungat ni Lala, gapu iti dayta. Kat impangtana ti agina. Nagparikot nga ron ni Jojo, kat nagbarbartak daytoy. Ad-addapay ang narubruban ti ungat ni Lala. Gapu ta na ibalikas manan ni Jojo tinagan ni Lovely. Kabayatan ti pannaturog na. Papagayam, denggan ti toloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Bidot, apang nyagday. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Nagtaar ka talaga, Jojo. Arakupan ka man. Lovely. Ayayatan ka unay, lovely. Awanan kay ti bain, Jojo. Dinakamat mo man ang tinaganday jay alabli. Makitam ita ti di mo pa'y nakikita. Manipod ita. Saan kan ang makaruwar dito'y balay? Kukwa ka na ang Jojo. Daddy, mabalin ka di ngagsarita ta. Sakbay asumrak ka iti silid mo. Lala iha, apay arimwar ka pa'y lang iti siledyo iti asawam. Kunak no nakaturog kan. Kuma, ngam napukaw ti tuturugak. Gapo iti panangibalikas namanen itinagan ni Lovely. Amangan met no gapulang iti nakaro abartek na. Iso bayamon. Amangan no makadlaw ni Jojo, asana pudno nga da sakit mo. Gapo iti kasta ajar mo. Awan bibiyang ko. Talaga pinag-high blood nak ni Jojo. Iso ang makita na itati kabailak nga aramitan. Anya itati kayat mo ang mapasamak. Manipod ita. Saanan ang makarwar ni Jojo iti daytoy abalay. Nasaya at na nakaringkan, honey. Amo, nasakit ti unong gapo iti nakaro abartek mo iti rabi. At to'y,
Inyagan ka iti makan dito'y sileta. Ngun nga ron. Nasobra akmat ng tinaginom iti kalaman. Nasayaat mat, gaputa nagpartak ka. Naamuak tipod no aritnam. Mala, mangan kan. Kalpasan na, inumam da ito'y agas. Makatulong da ito'y, tapno maikat ti sakit ti ulong. Agyaman at langan. Ngam saan ako namangan. Inna ko ni opisina, tani aldawan. Ado pa ti masapol nga iring Pasko. Ijayak to namangan. Anya, pabainan na kadimanan. Kas nakunakon, ado ti aguro uray kanyak at trabaho ijay. Di nakpanawan latan dito'y Jojo. Ala, agtugaw ka, ket kanamtiin sa ganak apagar mo sarang. Di mon panunutan ti opisina. Addan ijay ni Brandon. Inawagak itay. Ison ti makaamo kadagiti di mo malpas at trabaho. Anya ka din na kita nga bagbagam. Di ka maawatan. Nalawag timbagak, Jojo. Saan kan nga agtrabaho iti kumpanya mi? Manipod ita, dito'y kalaang balay. Naawatam. Anya, di mo mabaling nga ramidin kanyak ti kastoy lala. Rumara kita matlang. Di nak malapdan. Anya, Umay kaagar mo saran, lablay anak ko. Apay, awan ka diti serrekyo ita. Saan ka pa'y matlaang anak karubwat? Sa anak matan amabisin, nanang. Apa yun, anak ko? Ay, Nagunagmat day taasin na ay mo. Adda ka di parikot. awan mo't kit dinanang. Kumusta nga tan ni Jojo? Apay apang panunutem ni Jojo. Adda ka di dakas ang napasamak kan kwa na. Sige, agrobata ko nanang. Tayo na ko iti trabaho. Inton na aldaw, padasak man na kontakan ni Brando na gayam na. Barang ada maipadamag na kanyak maipapan ka ni Jojo. Panagkunak, saanin arumbang nga aramidam ti kasta, anak ko. Amangan numaamuan manon, jay tigre nga asawa na, kat madaksan kapay. Ipas nagmulatan ti agtrabaho, para ka ni Claire nga apo ko. Sa bagay, husto kayo nanang. O sige, bayan nyo. Jakon pagtaktakan day taabanag. Gaputa ti anak ko itan, ti kapatgan kanya. Anyat kayat asawa na ito, daddy. Apay adidak parwaren nagiti gwardya di tarwar. Basol mo matlaeng no apay asan ka na mabali na rumwar. Anya, Kanayon mo nga minadakamatan tinaga ni Lovely no kasta mabartek ka. Anya nga ita, nakapungtuten ti anak ko. Iswadi na ni palubos arumwar ka dito'y mansyon. diyo ko maramiden kanyak ti kastoy. Pangasiyo, kasari tayo ni Lala, tapni palubos na rumarak. Inak agtrabaho iti opisina. Di mon panunuten ti opisina, kastamot ti negosyo. Siya kon ti makamo. Ti kaya ti anak ko ti masurot. Isong agtalinaid ka dito'y mansyon, aging gaasan nga ipalubos ti anak ko arumwar ka. Naawatam? Anya. hello, Brandon? Nakawag ka man? Apay? Adda parikot? Lala. Apay nga, saanin nga umamay ni Jojo dito opisina. Saan ko ang mabalin na pirmahan na kiti papeles? Gaputa iso lang ti mabalin nga pirma. Ako nga min, agsakit ti gayem mo. Iso ajak pala palubusan arumwar. Aggurigor nga min. Kasta ka di? Mabalin ka diya sa rong karak di tabalayo? Ako ha, no may papan iti negosyo, ni daddy ti umay mangurnos kadag iti masapsapol dita. Kat timat may papan iti gayem mo, saan ka pa'y laang nga umay dito'y balay? Kayat ko, agina na iti husto ti asawak. Sana bale, natalgadak gaputa adda ka dito opisina. Kasta ka di? Sige nga rod. Pakibagalangan iti gayem ko, nagpaimbag. Wen, Brandon,
Makadanon ti mensahem iti gayem mo. Alang arutan, Lala. Bye. Bye, Brandon. Lovely, mabit lang. Ne, Brandon, si Kamot Gayam, kumusta kan? Nasaya taklata, mayet. Sika, kumusta kayo meten? Kumusta kayo iti anak ko iti bunyag? Kasi ti Diyos, nasayaat kami matlata. Makatawan laangan ti Orion, makaturpusan ni Claire. Uy, kasla kaano lang di ubing pailaing ha. Wan nga rod pare Brandon. Ngam ita, napintasan abalasang ni Claire. Ay, oh my God. Mapanta pa iti dayja a restaurant. Agmerienda ta, kabayatan ti panagis istoryata. Sana bale, agawid kan samit din. Wan, agawid akon. Ngam, inton maminsan tulaangan apat ngak di awis mo. Ado pa'y ngamin ti ilalagpas ko adadaitan. Ado ngamin ti awat ko apadait ita. Pasensya ka na kuman, pare. Mawatan ka, Mari Lovely. Oh, alam nga rod dito eh. Makatulong dito kada kayo nga gina, o rekas kasano. Ha? Ay, saanan? Saan mo masapon nga aramidon ti Kastoy, pare Brandon? Awatam kit din. Makatulong dito iti panagadal ti anak ko iti bunyag. Sige man laangan. Ngam, nagdakal samot unay day tangay itad mo kanyak. Awat pagbayad ko. Saan nga utang dito eh? Itid ko para iti anak ko iti bunyag. Tulong ko dito eh, kada kayo nga gina eh. Ato'y daddy, mangan kayon. Siya kung tinangyag itikanan nyo dito si Led. Nakakutkot tong kayon. Gaputa di yumatan kayat timangan. Diyak kaya timangan, Rico. Diyak kayatan ti Kastoy. Kaslaak aso asumorsurot latan iti kayat dalulom kan mamim. Apay ngamin adiyo kontraan dang iti bagada ah. Naturturay damat latan ngamda kayo. Awan maramidak. Ngam sika adda. Anya? Kasano kuma daddy? Tulungan nak ngaglibas dito mansyon. Anya? Ang mabuta ngak daddy. Amangan no siyak ti madaksan. Sika lang tayang tinamnamak. Diyak kayat tagtalinaan diti abalay. Awan wayak-wayak dito eh. Masyanak matan kada kayo daddy. Ngam, mabuta ngak mat ngamin. Sige, kita noon niya ti maaramida. Kablaawan ka, Claire, anak ko. May saka kadagiti makaawat iti pamadayaw inton graduation nyo. Agyaman ak unay, nanang. Isagot ko kada kayo ti balegek. Maladingit, anak. Oh, apay, anak ko. Kalaat matan anagliday ka. Ada ka di parikot? Agturpusa ko, nanang. Ngam, manumatan atawan asan ang nagpakpakita kada tayo ni Papa. Talagan samatan analipatan na tayo na pamilya na. Amumat nga adan sa bali a pamilya ti amam. Kunak mano, naawata mo ti sitwasyon. Ngam, kailiw ko matyad na amana, nanang. Uray, awag na katawan pa'y. Di nak ipatpatag ni Papa, nanang. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam pangasim, di mo gurguraan ti amam. Maawatam ko malata ti sitwasyon na. Laglagi pom, nga addan sa bali a pamilya na. Adoy, Lovely, anak ko. Agabi ka pa'y. Amok nga main asan ka pa'y laeng nga agtuglap. Ay, agyaman ak nanang. Husto kayo. Sana ka makaturog. Kasla makitkitak paylaang ti panagliday ti anak ko itay. Madlaw akailiw na una yung ti amana. Ang pulos matan asaan asim marsarong karni Jojo kada kayo. Nangruna iti anak yo. Wan nga rod nanang. Mapampanunot ko pa'y kat din ti mapan iji balayda. Pagrabangan namat asarong karan sagpaminsan ti anak na. Nga uray addan sa bali a pamilya na.
Saan mo nga aramiden ti kasta, Lovely? Anya nga ti aramidak, nanang. Maasyanak una yan iti anak ko. Di ka mapmapan ije balayda. Sigurado, madaksan ka laeng no aramidem dayta. Naturay ti pamilya ni Lala. Nagrigat matan ti kastoy. Nagrigat ti sitwasyon mi nga agina, nanang. Ala, agan anos ka, anak ko. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Amok, agpatinggan tumot lang dahito akinarigat ang mapaspasaran tayo. Di ka agkapoy, gaputa kasapulan na ka ti anak mo. Husto kayo, nanang. Itakadipay ngagkapuyak. Diyak ipalubos. Kasta ti rumbang, anak ko. Ala, inumamon day ta tinimplak akapem. Kalpasan na, umunag kanton iti silid mo. Kat pilitem ti maturog. Wan, nanang. Kat agyamanak. Gaputa adda kayo lata amang patpatibkar itiriknak. Ammo kon ti amin, Lala. Sana po nung adda sakit mo. Inmani ubrayo ti biyag ko. Gaputaro pat kwarta ka. Imbagalaang ni daddy nga ikan na ka iti dakkel agatan. Immanugot kan iti kayak na. Dito'y kalaan, Jojo. Agasawat na. Iso dito'y kalaan. Agtalinaid kalaan dito'y. Kukwa kalaan. Palubusan akon. Sana po no tinapasamak akalay sata. Dayta ti amom. Ngampud-pud no, tinapasamak akalaysa. Iso nga awanan maramidam. Siyak tiligal nga asawam. Sana po no reta. Kunan ni Daddy Cesar apeke ti kalay sata. Basta, pud-pud no nga agasawa ta. Kat saan mon amabaliwan dayta. Kaasi kamet. Awanan maramidam. Gaputadda ka matlatan dito'y seledyo nga agasawa. Don Cesar. Di nakawagan iti kasta. Dadi kunam kanyak. Gaputapudpud no nga agasawa kayo kinilala. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gaputa kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam tinsagmak yo. Nabaybayak pa yan tinakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay. Gaputa kayat ko kumaamaikan iti naranya masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Di ko namkit di. Rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jak lamanusan ti makisarita iti kasken ka. Arupat kwarta. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang pauluhan. Biddo, apang ngudeng. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Arlene Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanan nga impalubos ni Lala ang makarwar ni Jojo iti balayda. Gaputadinan kayat nga agkita da kanilapli. Kaya rigan ni Jojo ti balod iti pamilya da Don Cesar. Kastaunay ti babawi ni Jojo, gaputa imanugot iti panagkalaysada kanilala. Gapu iti naamuan na, asaan gayam apeke ti kalaysada. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu italawa sa napauluan. Biddo, apang nguddan. Dito'y drama tayo.
Ti Masakbayan. Linukodak. Kunayo apeke ti maaramid akalaysa. Gapo ta kayat yo lang agragsak ti anak yo. Ngam saan gayam. Linukodak lagayam. Kayat kumat atulungan ti anak yo. Ngam siyak gayam ti insagmak yo. Nabaybayak pa yan ti nakakaasing anak ko. Inaramid ko ti kasyay. Gapo ta kayat ko kumaamaikan iti naranyag masakbayan ti anak ko ani Claire. Di kag pabasol. Ti kunamkit di, rupat kwarta ka. Day tatipudno. Ha! Di ta ka man langin. Jak lamanusan ti makisarita iti kasken ka, arupat kwarta. Kaasi ka mat, Jojo. Ngam awanan mabalin mo. Agtalinaad kan dito'y danak. Gapot ta agas sawatan. Oh, at iti agas mo, honey. Pangasim lala. Parawarin nak dito silid. Diyak kaya tagpupuklatan dito eh. Saan ang mabalin? Agtalinaad kalatta dito'y balay. Saan ang mabalin arumor ka? Taiti ka nito ngaglibas ka. Dakas ti mapasamak. Diyak magustuhan tira aramidin nyo. Agbabawi ak no apay ngay manugotak iti kayat ni papam ang mapasamak. Bidot apang edeng. Ken kuna na idi apeke akalay sa ti mapasamak. Iso ngay manugotak. Ngem sanot gayam. Peke man kan saan ti kalay sata. Agtalinaad kalatta dito'y balay. Ket saan kanto ang makarwar. Mami, nakaturugan ni Daddy Jojo. Wan, Rico, iho. Imapekton ti agas nga inted ko kenkwana. Mami, Oh, apaya kita anak itikas na? Adda kayat mo nga ibaga? saanan na makarwar ni Daddy dito'y mansyon. Apay matan ngay naramid yu tikas to'y kankwana. Anya? Puno, naalas ti ugalik idi kankwana. Ngam, nariknak nga impatagnak, kas anak na. Saan ang mabalin a panawan na tani dadim? Rumbang nga agtalinaad dito'y balay iti agnanayon. Anya? O sige, Enrico. Ingkakit din maturog. Masapa pa iti klase minton bigan. Sige nga, Rod, Mami. Rumwara kong dito silidyo ka ni Daddy Jojo. Ay, madinday to'y ang mapaspasamak. Diyak kanunungan ti aramiden da ni Daddy Jojo. Masapul ang maamuan dayto ni Tito Brandon. Barang makatulong iti sitwasyon ni Daddy ita. Kumusta mo tan ni Jojo, Mari Lovely? Diyak amo, Mari. Jak ni namnamang agsina kayo. Kasta mo ti kunak. Anya nga, Rod. Kasta talaga. Naangaw ni gasat no daduma. Wan nga, Rod. Kat bilibakan ka, ta saan ka anak asawa pa'y. Ay, saan, Mari? Saan to mapasamak dayta? Uray kas jay ti naramid ni Jojo. Isulat ta ti ay ayatek. Bilibak mo't iti dayta panagayat mo kankwana ah. Wen, Mari Andrea. Saan akon amaki asawa pa'y? Gaputa ay ayatek latta ni Jojo. Apok, sumangukan iti lamisaan. Asino manen ayat yaw awagam di ta cellphone mo. Itay ka pa'y adayal-adayal di ta cellphone mo, anak ko. Awagak ngamin ni Papa. Ngam, jak matan maawagan iti sigud a numero na. Ay, talagan saan nalipatan na kunti ama. Saan mo pa'y laang apagparikutan day ta, anak ko? Laglagi pem, adandanin ti panagturpos mo. Di mo riribukan ti panunot mo. Day tangarod na, nang. Kayat ko, ada ko man ni Papa inton graduation ko. Bayam, padasat ti agdamag ka ni Ninong mo a Brandon. Bareng adda maibagana, maipapan ka ni Papa. Agmerienda ka pa, Brandon. Atoy, nagpaisaga na kiti juice ken sandwich para ken ka.
Agyamanak, Sir Cesar. Apay nga da ka dito'y balay. Ada ka di parikot iti negosyo nga iman manihar mo? Awan, Sir Cesar. Kinapudno na. Nanayas ti taray ti negosyo yo. Ngem nakaumayak, gapot kayat ko kumaas sarong karan ti gayem ko. Ni Jojo ti kayat ko asawen. Ha? Brandon. Nalipat ang imbagakan ka. Nagbakasyon da kini Lala iti Amerika. Tanimbaganin ti sakit na iti puso. Iso nagbakasyon da pailang. Kayat da ti agrelax, Brandon. Iswasan mo na makasarita ita ti gayem mo. Ha? Kasta ka di, sir? Ay, sayang ah. Saan kami man lang nga nakapagsarita? Sakbay ang nagluwas da? Sana bali. Agsublidan tumatlaeng. Makasaritam tumatlaeng ti gayem mo. Wen met kidi sir. Sige nga rod, sir. Agpakadak pay. Ikumustadak tulatan kadakwada nga agasawa. Agpadadang amin na jakon nakasarsarita iti medyo nabayag. Sige, Brando. Makadanon ti mensahem. Hanggang sakbaya pumanaw ka. Agmerienda ka pay. Manang Claire, mabitlaan! Apay ka di man, Enrico. Awanan panawan ko ang makisarita kan ka. Napatagtibagak manang. Maipapan ka ni Daddy Jojo. Ha? Sigurado ka apod no dagiti ibagam ita? Maawatan ka, maawan pa nagtalak mo kanyak. Aglo na ka maditi ugalit iti kalabas. Hanggang masapul adanggam ti ibagak maipapan iti amam. Anya nga minday ta. Pangaasim ta ibagam ko man. Umay ka manang, mapantay ti dahi restaurant. Ije tangag sarita. Amangan no adda ngamin makakita ka data. Kat ipulong da kadalolo kan mami. Sige, mapantan. Kayat kun amaamuan ti kunam nga ibagam kanyak, may papan kan ni papa. Nanang, awan ka di pa'y ni Claire. Awan pa'y met, anak ko. Agam amangan no dandanin day jay. Kastoy nga oras kat ti panagaw-awid na. Ay, nangro na kat graduating ang ti apok. Ado ka nung amin dagiti ar-aramiden da ije pagadalan. Sa bagay. Ala, orayan tayo latang arudan. Nakaluto kayo ka din iti pangrabian? Wen, day talamangan ti aramiden tayo. No sumangpeten ti apok. Nasayat nga ron no kasta nanang. O sige, sumrakak pa ije siled ko. Awagak man gayam ni pare Brandon. Barang ada maibaga na may papan ka ni Jojo. Kinapudno na. Adamat danag ko nanang. Apay met anak ko namti kasta. Amamok ni Jojo. Uray kaskasano. Di na maiturad asaan amakita ni Claire iti kastoy kabayag. Amangan met no na impluensya dya asawa na. Kat di namaten kayat amakita ni Claire. Diyak amo nanang. Kasla tsak patyon day ta. Ngam no kastaman bilang. Talagang rod nga awan asi na iti anak na. Napatpatag pa'y nga rudan ti di na pulos kapkapin ano. Ngam ti mismo nga anak na. Daddy, si mangput ka din ni Rico. Diyak mo, iha. Diyak pa'y mat nakita ti anak mo. Aga magyaman na, gaputa itakalaeng arimuar iti seledyo iti asawam. Kunak no matakwatan ni Brandon nga agliblibakak. Anya? Apay, Daddy, imay ni Brandon dito'y balay? Wen, kat sapsapulan na ni Jojo. Kaya't na kano ang makasarita ti gayem na. Anya? Saan ang mabalin? Sigurado nga agipulong ni Jojo nagsarita da. Day tamit nga rod ti pagamamkak. Sana mabali na mamuan na ti mapaspasama kiti gayem na. Matayak lakit din o panawan nak ni Jojo, Daddy. Iso anas kan nga ipupuk ta dito'y mansyon. Saan ang mabalin ang makarwat? Nanang, madanaganak. Apay nga awan mo ni Claire. Wen nga agpaiso. Rabi
Ay, inawagam ka din iti cellphone na. Itay pa'y ngaw awagak nanang. Ngam di na sungsung batan. Itala ang napasamak ti kastoy. Anya nga ton tinapasamak kan ko ana. Ala, urayan talata. Ang mga dala nakataktakan na. Di ka unay agdanag. Awan maday, anapasamak iti apok. Nanang, Ay, wen gayam. Naawagam ka din ni Brandon. wan nanang. Ngam awan mo ti husto asungbat na. Ala, mabiit laeng tamang timplak iti kape. Agkapita, kabayatan ti panangururay ta iti apo. Nakarakaro pa ng balod ti kasasaad ko diti mansyon nyo. Saanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak. No di kat maysa nga abalbalay. Sumardeng kan. Mangan kakit din. Tsaka yan. Nasaysaya at langan na matayak. Ngam ti agnanayo na pagbalinenak nga adipan kan abalbalay mo. Di nakpagpungtutan ko na. Di mo amo ti kabailak nga aramidan. Amok nga do ti kwartayo. Ngam ulitek nga ibagakin ka. Saan nga amin kat magatang ti kwarta. Laglagi pa nyo ta iti amam. Sumardeng kan kunak! Apay, nasakit ka di adenggan ti kinapudno. Dahito pa di may sa kinapudno. Di ka pulos inayat. No di kat asila ang tinariknakin ka idi. Kaya't ko pa'y ngagpao ti biyag mo para iti anak mo. Kasukat dahi ti dakkel akatad ngayon kari ti amam kanyak para iti pamilyak. Imanugotak, gapot ta kayat ko agumin awat ti pamilyak. Ngam anya tinaramidyo, linukodak. Kang ronan na, bidot apangedeng tinaramid ko, dakkalabidot. Sana po no na ita. Ayatin na kumamatan, gaputag-asawatan. Iti oray ka anuman. Saan anapunas ni Lovely di ti pusok. Isulat tati ay ayatek. Kat saanan ngagbaliw na ta. Saan apod no na ita? Siyak ti ayatam, gaputag-asawatan. Sige, derderem ti ropak iti plasig atong pa. Ngam saan to ang mabaliwan ti kinapudno. Kinapudno asaan ka ngay ayatan. Huston! Nagsakit na itay anam mo, Jojo. Kat makitang ita ti aramitak. Kita man no maiturod mo at ti anak mo ti agsagaba. Kan manglakam iti unget ko. Di mo iraman na iti aginak. Awan basol dakin ka. Nakapanawon ni Rico anang itulod kan ka, Claire. Ngam aging ga ita, di ka matagtagtagari. Anya ka di timbaganakan ka. Oh, nanang. Imarako ka mo ito, anak ko. Apay ka di, anya ti imbaga ni Rico kan ka. Pudno gayam ti atap ko, nanang. Dakas ti mapaspasamak kan ni papa. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Dumngag kayo, nanang. Ibagak kada kayo ti amin nga imbaga ni Rico kanyak. Anya? Kasta gayam? No kasta, arig na balod ni papam iti mismo abalay ti asawa na. Kasta nga rod, nanang. Maawatak tirik nam anak ko. Ngam nabilag ti pamilya ni Lala. Iso apatsak anarigat tayo abasta matulungan ti amam. Basta, nanang. Mang panunotak iti pamuspusan. Tapno matulungak ni papa. Rico, agsarita taman. Ha? Mami, makaungot kayo kadi. Wan, talaga ang makaungungot gapo kadagiti aramidam. Mami, Apay nga ita ka lang. Napnapanam, ha? sorry mami. Ado lang amin dagiti research mi. Iswan nala dawak ang nagawid. Siguraduam lang, Rico. Tanusan, pagsardengan kan nga agadal. Saan na maulit dito'y mami? Ikarik. Ala, sumrakan iti salit mo. Pangaasim, Rico. Saan kan amainay nayon pa'y apagparikotak? Naawatang. Un mami. Ay, ang yaman ak. Kunak lakit din numaamuan na.
anak isinara ka kadamanang Claire, kan Tito Brandon. Pangasim lala, ukarkaram ti talit isaga kan imak, tapno makaturog ka kiti nasayan. Sumardan kan, maturog ka kit din. Makaturturog ako. Unayan ti kastoy alangak. Kaslak matan ayop, anay galot di ti kama. Ti cellphone ni Lala. Adalang iti asidag ko. Aramatak na ita. Tapno makapagkidawak iti tulong dagiti pulis. Juan, umawag ak iti pulisya. Kat nagpatulong ak kanakwana. Diyos ko, tulungan na kumay ti dahito inarambidag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluan. Biddo, apang ngedday, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Arlene Agustin. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apaset te serye tayo itaalawas na pauluan. Bunga, ti kinaranggas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agbalik ka dito balik ti rancho tada papala. Ni, apay nga agwingiwing ka. Adamat ni Manang Marta Ayayam? Dad, saan ka panaw? Sana mabalin iho. Inak kita nang iti bayar iti baka dito rancho. Adun ti mabalin ang malako a baka. Bayan, gumatang akto iti chocolates mo. Biit lang ngarod, Dad. Wen, mabiitak lang. Agyan ka lang iti kwarto. Agawid ak matla adagos. Rumor kayo kadita, sir. Wen, ibilin mo ka nagiti cowboys nga iabog na itinaaladan iti nagtiransyo nagiti mabalin na malako abaka. Wan, sir. Ita ka di nga umay dangiti bayar? Day tamot tinagtutulagan mi. Marang no makaumay da aging kanumalam. Inak kita ang jidadduman no makaumay da man. O sige nga ron, sir. Inak nga ron ibaga kadakwada. O sige, tamapanak mo ten. Paisaga naman gayam ti kabalyo apag sakaya karumwar. Sige, sir. Paisaganak ti sadal na. Awan nga min signal iti rancho. Iso asa na basta maawagan lagi ti bayan. Hoy, si ka nga normal. Adakanan kan inumam iti kwarto. Umunag ka ijay. Saan ka rumrumwar, tadi pa'y si ka apag problema Kasta, agtungpal ka, no di mo kaya't amasaktan ka kanyak. Saan mo agam doon ti agipulong ka ni dadim? No di mo kaya't nga irwar ko tadilam tatadtadak. Ipakan ko iti pabo di tarwar. Nawata? Kasta, jak kaya't dinakuti kan pananawang ubing. Mangan maturog ka lang di takwartom. Baglakit din. Ta iti kabayat ko dito Saan ang nagipulpulong day nga abnormal tamabutan kanyak? Saan nga amuti amana anarang gasak iti day nga ubing? Pinagturpos kan inser kakas nurse iti pribado nga ospital ti gayem ko ani Dr. Brad. Masapo na siya pa iti mangala iti sweldom tapno makasubad kamot kanyak. Wen, auntie? Nasaya at tamaawatan nak. Siyak tinang padakkel ken nang paadal ken ka. Iso arumbeng a siyak ti mairanod. Wen, auntie?
Mala, ingka nga rodon agluto, tamabisina kon. Inak pa'y sukatan to'y puraw nga uniformik, auntie. Sapay talo na ang tipagsinsin no katak nga uniformik. Anya pa'y laang ti may bagam di tatalo. Naimbag kasaan adud walaan. Nagsweldo tayon. Ngam apay analiday ka, friend. Nagsweldo tayo nga agpaiso. Ngam adda di mo pa'y amo ang mapaspasamak kanyak. Saan ko ngamin nga imbagbagakan ka? Ha? Ada ka di rumbang ama-amwak? Saan asyak ti mangal-ala iti sweldok, friend? Ni Auntie Sarah. Numapan ka ni Dr. Brad. Itadmat ni Dr. Kankwana ti sweldok. Ha? Apay ani Nana Sarah? Sweldom dayjay, friend. Tapno makasubadak ka no iti panang padakkan. Kan panang paadal na kanyak, friend. Ay, una yan ngay. Kaslay narambid na ka negosyo no kasta. Ubingak pa'y lahang idi kat naranggasan kanyak. Agtungtong palak mat iti amin nga ibagbaga na. Umay ka di opisinak. Taday paramid pukan ka. Ita ka din, doktor. Una, sumaruno ak ija madamdama. At dapay alak ija ayan ti nurse station. Umuna ka rodan, dok. Okay? Linisam to basitan ti lamisan kan tugaw ijay. Matungpal, dok. O sige, inak nga rodan. Doktor, apay nga inlak yung matantiri daw. Nagtulagan mi kani antim nga ingatok ti sweldom. Ingatom ti sweldok, dok. Apay nga sit ganak. Awan matibaka mo. Noan niya man ti aramiden tali ti opisina. Saan ka di? Di ka umasidag. Saan kan nga agkadkad? Kuna ni antim akasapulan na ti kwarta. Da kayo ti rumbang nga agtungtong. Noan niya ti aramiden nyo kan ni Auntie Sarah. Di da ko maibibiyang. Dito kayo. Opsos! Di nakatarayan. Tanalpasan nga inala ni antim ti kwarta. Anya, ibatanag! Ti Florera, ipakul ko iti ulo no? Ayok ko, ababay! Nagsakit ti pinangur mo. You are fired! Pumanaw kan dito'y ospital ko. Aray ko. Anya tinapasamak? Apay nga agtartaray ka nagapo dita opisina ni doktor. Pinanggap na kapagaramidan iti madi. Pinakulak ti ulo na iti Florera. Kat pinapanaw na. You're fired, kunana. Anya? Awahan ng trabaho? Kasta nga rod, friend. Anya nga tatibagak ka ni auntie. Ibagam ka di tipod no anapasamak ka ni ikit mo? Nagtulagan dansa. Taiso ti imbagan ni doktor. Ingato na kano ti sweldo. Kapo iti kwarta? Uray pagaramidan na ka iti dakas? Kaslakastan, friend. Papanag-itahan. Isigurado nga agungat ni auntie. Numamuan na nga inikatnak ni doktor. Hello, Doc. Nakaawag ka mat. Ada ka di bagayo. Ayok di tarakan mo. Imbag ta plastik lang di Florera nga impakul na iti ulog. Ay, nusarming day jay, wano jar. Esos, natangran ti ulog. Anya, naramid ni Eva ti kastakan ka, Doc. Inikat ko dito ospital. Ibaga kadag iti amin nga amamok iti ospital kan klinik dito syudad. Asa na nasaya ti aramid na. Tapno sana makastrag iti trabaho na akas nurse. Sinalbag da ya babae. Makaraman kanyak da jay no sumangpat dito balay. Awan babay na radya tarakan mo kunak manan.
Kita man makasarak iti trabaho na. No sana makasarak iti trabaho. Aguyas to akas laulag iti rigak na. Anya tinaramid mo ka ni doktor si ka babae. Rumbang lang tikas jay kan kwa na, auntie. Jak ipalubos a pagaramidan na kitid takas. Kat, kasano nga ron ita? Tadi kan makastrak iti trabaho. Ha! Pumanaw kan diti balay, no awan mo't laang pakairanudakan ka. Panaw! Alaak pa'y nga ron dagiti gamit ko, auntie. Jay gamit mo akas nurse? Sige, dahi tati alaam. Ngam dagiti na dumagin at gatang ko akawas mo. Saan mo ang maala? Pumanaw kan ditoy. Naumaakon kan ka. Nang runa, tawan mo't tan trabahom. Padasa ka mapan ije balay da, Jenny. Padagasandak mat siguro ije balay da. Jenny, mabalin ka di apadagusandak pa'y diti balayo. Kabayatan nga agbiro kak iti trabaho. Anya ka diti ko na niikit mo kan ka. Pinagtalaw nak. Tawan ka nun ti pakairanudan na kanyak. Tawan matan ti trabaho. No pinagtalaw na ka, ayan nga ron dagiti kawas mo. Day talaang mat nursing kit ti awit mo. Di na kayat nga alaak, friend. Ngamin, iso ka no tinanggatang kadagijay. Nalabas mat day jay nga ikit mo. Diyak pa'y nakakita iti kasta klase ti tao. Imbag lakit ni tada ka nagkamangak. Ngam ti parikot ita. Anya at trabaho ti sarkag. Ada nakaibaga nga inawagan ka no amin ni doktor ti gagayem na. Adida ka kano alaan no agaplay ka kadakwada. Pinadakas na ka. When, friend, kastamot lang tinaybaga na kanyak. Idi pinang-urko iti florera. Addan na dangran akaw boy, boss. Addan sa kano kinamat da alobo amang dangran kumakadagiti urbon. Isu ana sugat. Ay, titirikat na. Mapanag iti adda signal na. Ta umawag akit mangagas. Uray nurse lang kumati adda dito eh. Bayat ko man no adda nurse nga steady dito boss. Nabayagan na dito ti kayat ko. Ngam saan akayat lagi ti nurse ti umayag trabaho dito eh. No ibagak arancho ti pagtrabahoan da. Sa bagay, no rancho kunam kadagiti nurse. Kat ti amuda, kat kasla naranggas, wano awan disiplina dagiti cowboys iti rancho. Iso amarigata na kamangalay ti nurse dito eh. Ti kayat dagat ospital ti pagtrabahoan da. Saan kat arancho? Oy, naliday ka si Mangpat. Awan ka di tinasara ka matrabahom? Jack manam mo. Ngam no itad ko ti bayo data kiti pagaplayak. Di dakmat kayat no mabasa da tinagan ko. Amangan no aramid ni doktor kanti ikit mo ti amin. Ada kabagyak ako boy, anang ibaga akasapulan da kano ti nurse. Ha? Sa dinaday ta abanda, friend. Ano sak? Basta alaan dak akas nurse. Awan ti mayat amapan ijay, tasulsulinak. Rancho ijay. Rancho? Kaawatan alalaki ti trabahador, no rancho. Ngam, nakunamat ti kabagyak, disiplinado da kanumat ijay. Ngam, awan ti signal, tasulsulinak kat nga rod. Kasano ngay nga rod ti mapan ijay? Aglugan ka kano iti bus, kat dumsaag ka iti maysa nga ili. Agpaytulod ka kano iti tricycle amapan ijay. Ado nga ta ti tricycle ijay? Kaaduan na kano, kat kabalyo ti pagluganan ti umunag kan rumwar ijay rancho. Sige, friend. Ipalaran ko ti mapan iti terminal ti bus. Imbaga tinagdamagak. Aman mano kano ti aglabas ijay abus ijay abanda. Taman mano kano umat ti pasaheros. Agurayak kano iti dua nga oras.
Sapay adda umay abagyo. Ay, maabutan nagtukit din iti bagyo dito terminal ti boss. Ay, Diyos ko, tulungan nak. Awan pa'y kwarta kan kawas ko dito eh. Diyan lang basit nga inted ni Jenny, ti adda kanyak. Ti babae iti terminal. Anya ter aramido na ijay. Madlaw ngagsang sangit. Asit kakman. Ang mga nakasapulan na titulong. Miss, kasapulam ka di titulong? Apay nga da ka di ti terminal. Kat, ada mapaspasungada na bagyo. Mapanak ko maijay ili ti San Vicente. Nga manmano ka no ti mapan ijay abus. No ijay apasad, manmano nga agpaiso ti boss ijay. Damay mayat arota apag naanag ti bus. Mapan kapala ti kasit gan a hotel. Tainton awan bagyon, ituloy mo ton ti mapan ijay San Vicente. Awan kwarta kapag hotel ko, sir. Urayak lang at ti kaadda ti agbiyahe. Nalabit nga i-cancel na ti biyahe, no kasto nga da bagyo na. Kasta ka di, sir. Kasano ako rudan. Nakakaasid ka babae. Sabi na pintas. Ha? At daigam na a nursing kit. Di ko na siguro di kayem mo ang makasarak iti trabaho na, kas nurse. Kaasi matigayam ko, doktor. Nasingpat tigayam ko. Anya na singpat, kat pinangur na ti ulo. Ha? Apay a pinakulan na ti ulo yo, sir. Ako, jaka mo. Ada siguro samsamantong na. Samsamantong ka, no? Amo no asino ti ada samsamantong na kada kayo. Anyat itong tanamitin mo. Awan, doktor. Sige, tayo nakpatumaran ti pasyente. Agore ka. May saka ka di a nurse, miss? When, sir. Agtrab-trabaho akiti may sa pribado nga ospital. Ngam, inikat na, tapinakulak ngamin iti Florera. Tapagaramidan na kuma iti dakas. Anya? Awan ka ti kabagyam ditoy? Adda, sir. Ngam naranggas kanyak. Gayam na tinasaw a doktor. Kan ti paiikit ko ti mga ala iti sweldo. Apay nga iso ti mga alay ti sweldom. Iso ngamin ti pangpangtadan ni doktor. Tapno makasubadak kano iti panang paadal na kanyak. Ipan ka pa ilang iti may sa hotel. Siyak ti makaam mo. Ado pa iti pagsaritaan ta. Iti hotel ko ti pangipanak kenkwana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetayo itaalawa sa napauluan. Bunga, ti kinaranggas. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasingpat ni Jeff nga akin kuko ay tinalawa arancho at da anak na nga special child kat naranggas kan kuana ti yaya na. Iti sabali abangir, ulila ni Eva kat naranggas ti ikit na anang paadal kan kuana kas nurse. Kayat ti ikit na nga ibugaw iti may sa doktor. Kat gapo tanagkadkad ni Eva, pinapanaw daytoy ti doktor.
kat naikat iti trabaho na kas may sa nurse. Iti terminal ti bus, nagkita da Jeff kan Eva. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas na pauluan. Bunga, ti kinaranggas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay nga iso ti mga alay ti sweldom. Iso ti pangpangtadan ni doktor. Tapno makasubada ka no iti panang paadal na kanyak. Ipan ka pala iti may sang hotel. Siyak ti makaam mo. Ado pa iti pagsaritaan ta. Iti hotel ko ti pangipanakken ko na. Sir, imbagak mat itayan nga awan kwarta. Sa anak ka sa tao. At damasapol ko kin ka. Kat day ta ti pagsaritaan ta no makadanon ta iti hotel. Umahin ti todo kan angin. Sumurutak nga ta iti saan ko nga mo. Kasanuak dito no pumigsa ti bagyo. Tapno mapunas ti buteng mo kanyak. Adto iti aydek. Mabalinlak na darom nung pagaramidan kay ti dakas. Mapantan, petne, agtudon. Sir, muda ka ditoy, ta sinabat da ka. May salang asaom kat agtungpaldakan ka. Masapol nga agtungpalda. Tamay sa akat nga roda parokyano. Saan ka di? Sa balimat tinay matangak. Insa ka na anda adagos iti makan. Karamanak pa iti makan nga inda sarda. Apay abuy-buya am latan ti makan, miss. Mangan kan, bayat anapudot pa'y. Amok amalamin ka, tanabasa ka itay. Agyaman na kiti kinaimbag mo, sir. Ibaon ko ti may sa kanagati crew ti hotel. Makita ket agkasize kayo. Mapan gumatang iti arwatam. Makita ket awan arwatam. Nabati ngamin amin ijaayan ti ikit ko, sir. Di namatan kayak nga itad kanyak. Nagdakas matan lay nga ikit. Nakaawag kayo mo, Dok. Anya ka diti bagayo. Saan ka diyan napandita di ka nakamatarakan mo? Pinagtalaw ko, kat saanan ang nagsubli, Dok. Masiguradong agrigat na jay. Tawan ti mga lakan ko na kas nurse. Dangan tumat ngamin day dya babae. Masurunak. Anya nga ita tinaganap na. Pagbabawian natin naramin na kanyak. Agasan ta pinakulan ng iti Florera. Nagtured. Lading itat tinaramid ti kaanakak, Dok. Saan mo matabasol di basol na? Ngam dyan ako nakon. Saan na makasarak iti trabaho na dito'y syudad? Day tati maganab na iti kinadangana, Dok. Kimaro man ang abnormal. Akuray ka man tayo nakdisiplinaan ti loko. Hoy! Kaya't mo ti mabaot, ha? Saan ka din nga imbagak nga agsingsingpot ka? Ni Daddy, masapul ko. Saan sika? Umariwawa ka! Kaya't mo ta ipakagat kay ti baka. Saan yaya? Butang siya. Maturog ka nga rudan. No di mo kaya't nga ipakagat kay ti baka. Amum ka din no ayan ni Eva. Awan ka no mo't iti balay ni ikit na. Saan ko nga mo, doktor? Kaya't yung kadimanan nga alaan akas nurse, doktor? Apay ko mga alaag. Nampara ko ma. Apay nga rod anamdamagan yun o sa dino ti ayan na, doktor. Damdamagak lang. Siguro agri-grigat itan. No di na ko mapinakulan. Mayat ko matitrabaho na kunak manan. Di na imbaga kanyak no sa dino ti papanan na, doktor. Nalabit nga dan nasarakan na trabaho na. No dito'y syudad. Awan lat amukon. Madamag ko man, doktor. Apay ka di akasla pakaragsakan nyo. No agrigat ti nakakaasi agayem ko.
Asino nga ta? Inak ilukat ti daw. May mga bigat mo, miss. Nakasagana ka ka din ang mapanidya San Vicente? Sir, amuyo ka di ijay? Ijay ti ilimi, ket mapanak iti rancho. Agkasapulan kami iti nurse. Iso na lang tanasolinak ta rancho ket ngaron. No kasta, amuyo ijay, sir? Siyak ti akin kukway iti rancho. Ket alayan ka kas nurse ijay. Agpaiso ka di, sir. Alaan dak akas nurse ijay? Idi nakitak ti nursing kit mo. Amuklatan amay saka a nurse. Kasapulan da ka iti rancho. Agyaman ak unay, sir. Ay na, naimbagdada kayon, sir. Kakaasi ni Axel asangit, tawan kayo kano. Kakaasi ka na ngay ayo kun kuana. Kasta ka di. Isurum ti kwarto ni Eva. Kabarbaro akadwa tayo dito rancho. Sige, tainak pa iti ayan ni Axel. Awan, sir. Itatala ka parang ni boss. Asino ka itayan? Siyak ni Eva, ma'am. Kuna ni sir nga alaan na kano akas nurse ditoy. Anya? May saka a nurse? Nagkitaan nyo ka ni boss? Ijay terminal ti bus, ma'am. Nasingpat talaga ni Sir Jeff. Tinulungan nakpay. Napintas mo't day kadang nga. Masapol adadael. Tapno siya klata ti bida di rancho. Ala, umay ka. Intay ti imbaga ni boss ak kwarto ti nurse. Dahil ti pan nakasalas. Dito iti ayan dagiti ag-agas. Iji abandamot ti kwartom. Wow! Nagpintas matan ditoy. Adda bukod mo CR kan banyo iji abanda. Makita mo't siguro, tasaan ka mo't abulag. Ha? Agyaman ako na iti panang isurom iti pagyanak. Aday bagakan ka, saan ka pa ilawlawan ka ni boss? Babaero day jay. Babaero? Kunan? Pudno ka di dayta, ma'am? Ibagak ayamot no sana pudno. Sige, ditakan. Taadaram idak ijayan ni boss. Kapin ano nga ta ni Sir Dayja babae? Naturay nga agsasaw. Nasiputak pa ikit din akino silapan nak. Idirimwar diti pan nakasalas. Apay nga ta? Naimbangal daw yo, madam. Da kayo kanugayam ti kabarbaro unders mi ditoy. Naimbag abigat mo mat, manong. Siyak ni Eva. Awagan naklatan itinagan ko. Sa anak anaruam amaawagan iti ma'am. Siyak mat ni Danny, ma'am. Ti right hand ni boss dito'y rancho. Di na ko man awagan iti ma'am, manong. Kayat ko, no awagan naklata itinagan ko. Sige nga rod, Miss Eva. Kahit sapay la kuma, tamagustuan nyo ti makipagyan kada kami dito'y rancho. Nagsaliho, at iti chocolates mo. Apay, bayag ka nga Daddy. Nabayaga nagtadain nalak akadwa tayo diti rancho. Mangagas ka iti masakit. Tenod na masugat, wano maaksidente. Saan ka man panaw? Butanga. Asino ti kabutang mo? Baka pabo agkagatda, Daddy. Kasano ko mga kagatda? Kat di mo mo't idaas asitgan. Basta butang siya. Butang siya. At damot niya Yaya Marta akad kaduam, saan ka di? No! Uy, uwan gayam, Daddy. Si kamat ti masabot ko basang. Amo makadino ayan ni Eva. Saan mat nana? Apay ka ding? Dinamag ko lang. Saan ko nga nga ambo no ayan na itan. Ang mga no nakabirok iti trabaho na, nana.
No, da trabaho na. Apay nga ron at di man la agintrega kanya. Anya ko mati-intriga na kada kayo, nana. Lipato mong tinaybagak. Ditakan. Kaya't naman siguro nga ikan ni Eva iti kwarta. Nabayag lang arudan nga iso ti umawawat iti sweldo ni Eva. Puskol ka ti rupa na abakat. Rimwar ka mat, Axel. Itamampay. Adda ngamin, Daddy, Tito Dan. Saan dak pakagat baka kun pabo? Ha? Kumagat ayamat ti baka kan pabo, barok. Kagat kano kuna Ha? ni Asino Wawaw. tinangibaga nga agkagat ti pabo kan baka, barok? Lilipat ko nang ibaga, Tito Dan. Anya? Mabalin ka di ang malipatam tinangibaga, kat ubing kapay. Basta, isuko na. Lipat ko kano. Butang siyak ang kuwana. Asino akan kuana tidakta ka matang, barok? Ako, mapana kayan, Daddy. Naimbagtanda kayo dito ruar, boss. Addaman pa kas daawak itimbaga ni Axel. Kabutang nakano ti baka kan pabo, tagkagat. Adamat nadakamat na kanyak may papanit ti dayta. Agkagat kano ti baka ken pabo. Apay nga ta? Dayta nga rod ti pakas daawak, boss. Naibaga na pa'y, ako nakano ni Kwa. Kabutang nakano. Agam, di naman ibaga. Anya nga tati kayat asawan ti ibagbagana. Naawan kayo, kat jak pa'y makita armuar, boss. Nga may mayat no rumwar tapno agwat-wat. Idi imbaga, nga apay nga italang ang makitak arimwar, kat kunana, adda ni daddy, kunana. Naawan ka no, kat kabutang na ti baka kan pabo. At na nakita ka na panigaya ni Miss Eva. Masakit ka din, Jay? Naabutan iti bagyaw, iji akaadaywan apas at tirancho, boss. Agpanateng ken aguyag. Tanagpudot ti panawan, sakbay ang nagbagyo. Dakal nga paiso ti may tulong ni Miss Eva di Turancho. Boss. Saan nga ta makatulong ka ni Axel? Ha? Alam, sa bali ti kasasaan ni Axel. Saan ka ding adda kunada nga speech therapy? Saan mo't ang doktor ni Miss Eva? Addalat ta mo dagiti nurse, tapasat mo ti trabaho da, boss. Uray saan da doktor, addalat ta padas da, maipapan iti dayta. Padasik man nga rod akasaon ni Eva, may papanit ti dayta. Adamanan papanak iho. Dito'y kapaywan. Daddy, saan si kapanpanaw? Butbutong siya. Asino ka diti kabuteng mo? Butbutong siya nga ron baka, pabo. Di nakamot an anon ti baka ken pabo. Basta butbutong siya. Saan si kapanaw? Adamat ni Manang Marta akan duam diti balay. Basta butbutong siya, Daddy. Butbutong siya. Saan si kapanpanaw? Apay nga taakas to'y ti anak ko. Anda ka di rumbeng ama amuak ama paspasamak. Adda ka duwa ni boss nga ubing ijerwar. Agpag na pagnada iti arubayan ti pan nakaklinik ti rancho. Asit gakman ida. Naimbag nga oras siya, sir. Hello, boy. Itala makita ka, Barok. Iso ti anak ko, special child. Angam, mas daawak. Tano pumanawak at kaslad na kabuteng na. Ibaga na ako magat kano ti baka ken pabo. Sir, saan ka di atin ang dangran ti baka, weno pabo?
Amangan mo't no na trauma. Saan mo, kan sana po sa rumrumuar ka no awanak. Ada ka no langit yung unag ti kwarto na. Amangan mo't no adda kabutang na. Kasta nga ta. Anya ko mati kinabutang kan nakatrumaan na. Masapol ang mapaamok ti anak yo, sir. Tapno saan nga agbutang kanyak. Sakbay at tulungak ang maikat ti butang na iti baka kan pabo. Ado nga min ti pabo yo iti asidag. Matulungam nga ta ti anak ko, Eva. Jack maikari, sir. Ngam ikagumak at tulungan ti anak mo. Matanawak na pandasar iji klinika. Agsasauda kada Eva, kastamat ni Axel. Ay, sana mabalinda ito eh. Jack kaya't amaya sa dagtrik na ni Sir Jeff ka ni Eva. Masapul asyak laang tadda dito'y rancho. Jack kaya't nga da sa bali a babae dito'y balay ni Sir Jeff. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas na napauluan. Bunga, ti kinaranggas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbalin na suplado kan managpupudot ni Lester. Manipud na amuan na nga da sakit na leukemia. Maragsakan mat nilari akasinsin na, gapu iti dayta. Iti sabali abangir, marigrigat na Trixie, isuan nag-apply akas caregiver iti balay da Lester. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naagasan da ko man ati sakit ko. Ibagadakit din. Ngagpakemoterapiya ka no. Isuunto matla nga matayak. Gasto kan tuok. Tanasakit ka no mat. Pagkwartaan dalang ti tao. Ngam adamat maimbagan ang makimo, sir. Ay na, kayat mo kadi ako ko amin ni Sir Larry ti para kumakan ka, sir. Anya. Kukuha ko nam. Wan, sir. Isungag pagas ka. Adamot makasurvive ang makimo. Adda ka di pa'y namnamak. Nagpakemo ak. Apay kit din nga awan, sir. Saan nyo nga orayan ang maidalit kayo? Rumbang nga agpaagas kayon. Agpanunot akpay. Anya ka di tinaramid mo? Ta saan mo't nagririyaw ni Sir Lester itang aldaw? Pinagulimag kun ama nang. Iti kalabas kat basit lang abanag kat agungay. Agriyaw la adagos. Barang maalukoy ko nga agpaagas, manang. Imposible. Saan pa'y maalukoy dagiti bustay yung agpaagas? Diskarte laang day tamanang. Ngamnugid danam ti unget, ti panagong unget na. Ad-adda amarubruban ti unget na. Bilibaken ka. Naibusto pa'y ti anos ni madam. Gaputa kanayon na abugkawan ni madam. Iso ka di asan amapmapan ni madam iji kwarto ni sir? Nalambit Kasla dapay kat guran ni madam kenkwana Gapo iti kasjay nga ramid na. Liniyawan na kayo kadimanan ni Lester, Lola? Oh, saan ako na mapapan iji ayan tadyak kayat manen ti makangeg iti riyaw. Nagbalinan abastos. Anya ko matibasol tayo, no? Da sakit na. Da tayo matan ti pangipapasan na iti unget na. Day tangarod ti pakasurunak.
Kunan ni Lolom amaawatan tayo. Ngam no kas jay aryawan nak. Makapaawan ganas. Ay, nusak. Jak may turot ti mangriyaw kada kayo, Lola. Kayat kayo ngamin. Dayta kat ti kayat ko ken ka, apo. Saan akas ken ni Lester akanayon nak aryawan? Apay akas lamay kulkuleng ka dita. Naggapuam ka day. Nagnaak iji-igit ti swimming pool manang. Didak nakita da Sir Larry kan madam. Apay ko mano dida ka nakita. Nangag ko ngamin ti saritaan da. Madlaw ko apas pa sa blugan ni Sir Larry ni madam. Ngam, padaksan namat ni Sir Lester. Madlaw ko mga amaragsakan ni Sir Larry, idi masakit ni Sir Lester. Masirok mo ka din o anya ti makagapo, manang? Narigit ti agsasao, ngam gapo siguro iti matawid da sa nikwa. Kastamot ti madlaw ko, manang. No, kumatakayat ni Sir Lester tagpa-confine ni hospital. Idi pa'y nga ibagbaga ti doktor na, ngam madima ngamin ni Sir Lester. Mangan kayon, sir. Taorasan ti panagtumaryo iti agas. Maulawak manen. Bayan na ka maturog. Agnanayon ko madaytoy at turog ko na. Maulaw kayo kunayo, sir? Imandar ka di manan titulang mo. Di nagkasasaw ko nak. Tamaturugak. Nan, dapadapan kayo man, sir. Ay na, nagbara kayo, sir. Mabitlaang, tainak mangala iti panglabar ko kada kayo. Apay na ita planggana. Ipanmunsamat di ta kwarto ni Lester. Uwan, sir. Labarak tanabara ni Sir Lester. Kasta ka ni? Umay ko man kitaan. Intayon, sir. Pakanag ko ma. Tadya pa nagtumar na ti agas. Ngam di namat kayat ti mangan. Idi dapat nabaramot gayam. No apay nga minal di nakayat yagyan ay hospital. Kagura na ti doktor. Numabalin kat paayaban tayo kumati doktor ditoy, sir. Amano di nakayat ti agyan iji ospital. Inaramid ko idi daytan. Ngam ad-adda anagwala. Oh, apay akas tatilangam anaggapu di ta kwarto ni Lester. Oy, kasano ang matulungan tayo? Kat di naman kaya nga asikasuan ti nurse mo no doktor. Awan mabalin no disuruten ti pagayatan na. Apaya di mo'y kagumaan nga lukuyan. Amumet na makumikumak iti ado at trabaho. Anya pa'y apanangalukoy ti kayat na. Bugkawan naktupay. Urayan tayo kadilatan na may dalit. Basta jak kayaten ti mabugkawan. No di nakrespetuan, makaamon iti bagina. Apay kadi akasta ka. Nakurang ka iti pan nakaawat. Masakit jay tao. Isarong bang awatan ti kasasana. Apay nga inyo nagmo dito'y kwartok tipungan kan ulas ma. Makikaida ka kadi kanyak. Ha? No way. Di ka kaya takaida, sir. Asikaswan ka laang, taaman ngamin no agkumbulsyon ka. Apay ngamin apakadanagam ti mapasamak kanyak. Trabaho laang, sir. Agtalagkak mutkan ka, ta amok adinak dangran. Ta saan ka mut alyon, wano tigre, saan ka di? Anya? Mauyong ka, babae. Makamuka man langan. Wow! Nagtaer ka mo't gayam na umisam ka, sir. Ngam, naagong-ungat ka, kasla ka na iyaw-awan aburangan abakus. Anya aburangan abakas, si Kamat. Isaasan ka nga agong-ungat kan agririyaw, sir. Tapno saan ka nga agbalin aburangan abakus. Hello, anak ko. Kumusta kan dita? Nasaya atak mo't dito'y nang. Da kayo kit di, Kumusta nga, iti marikrik na ayo, sakit yo. Samat asimro ti asma, kan sakit ti sikit ko. Nasaya at mat nga rod no kastanang. Diyak pa'y ngamin makaawid.
Tagurigur man ni Sir Lester. Ne, apay adida ipan ija ospital. Padasat tumanan nga alukuyan barang no kayat na ti agpa-ospital. Amom nang, imisang mat na minsan, idirinabak ko. Kasta ka di anak ko. Makatulong iti masakit, no idayaw mo met sagpaminsan. Makita kat kaslamayat itatirik nayo, sir. Kaya tsuka di taipan kayo iti hardin? Agtugaw kayo iti wheelchair? Ibagadan to pay kit di, abaldado ak. No agtugawak iti wheelchair, nga idurduron ti sabali. Apay, baldado kadilaang ti ag-wheelchair? Saan, sir? Uray dagiti masakit, adi na kayat ti mabignat, ngam kayat na ti makalangab iti presko nga angin akas kada kayo, agusar iti wheelchair. Nabayag nga agpaiso adyak napnapan di tardin. Isungarod nga ipan kayo, no nabayag ako nayo, adi kayo napnapan, sir. Amang ano mayaw awan kayo pay, gapu iti kabayagnan. Mauyong ka talaga. Ala, mapantaman langan. Ne. In kay samot ag-date dita swimming pool. May rarab kayong agpadpada dita. Dakas ka din no ipasyar ko ti pasyente, sir. Da kayo ngay, ada ka dimot ka date yo. Ne, apay adamagam no daka-date ko. Da kayo mat ngaminti mo na nang ibaga iti date, sir. Nagkuyog kayo ngamin na rimwar. Sigod kat saan arumrumwar da ita pasyente. Tawan mo't ngaminti manakam ang mangkadwakan kwa na nga agpasyar, sir. Adda di ta ti mabalin, ngam awan samot nakam na, tadi na pa'y kadwaan. O sige, sir, panawan da kayo pa'y ditoy. Tumira. Kasano nga tati pa ng balas ko iti dayta babae. Kanayon nak nga insultuan. Nabayag adyak rimrimwar ditoy. Manipod na awananak iti ganas nga agbiag. At daaklatan iti kwartok. Banag adakkel akam maliyo dayta, sir. Uray anya ti sakit amarik nga tayo. At dalata pagpatinggaan ti amin. Dayta nga rud apatingga ti ururayak. Tapno agpatingga matan ti sakit amarikriknak. Kasano kumamot ako na yung agpatinggan ti sakit amarikrik nayo, sir. Siyempre. No awanak ton. Di awan mo tanday ta amariknak asakit. Ay sus, kamalimanan day ta na sa uyo, sir. Kasano kumamanan akamali ako nan. No nagsagana kayo kabayatan ti panagbiagyo, langit titurungin nyo. Sigurado nga awan sakit kan liday ijay. No di kay nagsagana, saan ka di asakit kan tuok ti pagturungan ti kasjay? Iti impyerno ti kayat masawan. Kasano ti panagsagana, tapno lang iti pagturungan. Kabutang kulakit di ti impyerno. Nakita yung kaday na Sir Lester kan Trixie iti asidag ti swimming pool, madam? Anya, da Lester kan Trixie kunam? Rimwar ni Lester iti kwarto na? Naka-wheelchair ni Sir, madam. Idurduron ni Trixie. Anya ti kayat asawan da ito'y. Sigod kat kaguran ni Lester no ibagak arumwar iti kwarto na. Uray siya kat mas daawak, madam. Saan pa'y una yan nga agririyaw ni Sir Lester? Adda nga ta magic dayjay at Trixie. Magic ko na yo, madam. Kasano ko ma? Apay anak karupangat ka diti lamisaan iti igid ti swimming pool. Kasano nga tati pa ng balas ko iti dayja a caregiver. Apay abalsam. Anya ti inaramid na ken ka. Maminduan ng ininsulto nak, Lola. Kasano ti pananginsulto na ken ka? Iti damo,
Kunana nga imbag kano ti rupat kwartang adda trabaho na. Ngam ti agur uray iti grasya ang manabtuog. Banag, apod no, saan ka di? Anya kuma tinasaya ta pagbanagan ti tao nga awan trabaho na. Sige, panawan ka pa, itaad da aramidek. Na. Sinalbag. Awan samot tanti umayon kanya. Nadya pa ta caregiver ti inayunan na. Apaya kasjeti sa una. Adatan diti kwartom, sir. Kumusta ti Riknam ang naggapo ijarwar? Kasla nakaginawak ang nakalangab iti preskong angin. Kasano, kat idi maamuan nyo ti sakit yo. Kinagura yun samot tan ultimo angin. Anya? Kasano kuma a kinagurak ultimo angin? Kasano kat di kayo matrumrumwar. No adda makisarita kada kayo. Bugkawan nyo matadagos. Diyak manam mo. No apay akas jayak iti kalabas. Saan kayo ngamin ang maawanan iti namnama, sir? Agpaimbag kayo ket di. Kat agsagana kayo, tapno maikari kayo iti langit ako nada. Kasano kuma ti panagsaganak ako nam? Kitawan nyo titulong kan kaasi ti Diyos. Agpaagas kayo. Kalpasan na, agaramid kayo iti nasayaat, ang makaay-ayo iti Diyos. Hello, Lester. Itaman pa nga imawag ka. Naibos mo ka din, dagiti agas mo? Doktora, mabalin ka dito may ditayan mo. Nabayag adyak napnapan dita. Iti anyaman nga oras. Silulo ka ti ospital para kan ka. Idi pa'y kumangay naramin mo dayta. Umay kami intun bigat, doktora. Ket, sorry. No adda madi nga insawsawang ko idi naudi nga ipapan ko dita. Awan kanya akong dayjay, Lester. Maawatak ti nariknam idi. Iso na ibagam ti kasjay. Ala, umay kalatta dito ospital. Or orayan ka, Lester. Nakapulas kayo mat, sir. Papanan nyo? Inkamatan nagpales. Tayin tag-date. Kartangam. Date? Amuyo ka diti sasawan nyo, sir? Ay, imposible. Asaan alimpyo ti utak yo? Hindi ka man lamarabakan. Mapantay di ospital. Ay! Amumot gayam ti mangrabak, sir. Kunak no agbog laang ti paglaingam. Kinapudno na. Adudag iti banag ang nasursorokan ka. Caregiver ka at talaga. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy te serya tayo italawas ang napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.